A ja u ime Otca i Sina i Duha Svetog. Oprosti mi, natjerali su me, oprosti. Oprosti. Non posso che lì la musica di voi! Uno turbo profeta in vittima terra! Marco! Marco! Di problema, salve. Vedi Marco! Yes. Katane di Dio kad se ponovno rodio. Imam novo tijelo. Tijelo svih. Oprosti mi duš. Ne bih imao mira da ti nisam oprostio. Ali najviše mi je bilo žao crnika. Bilo samo sunce u očima. Ali to se trudi. Ne znam što je bilo s njim. Nadam se da se izmirio s tobom. Oprosti. Nisam mislio da će mi toliko muke i dola sredi jedna obična žena. Valeria je govorila da je ruke ne palen, navirajte li! Ne, je zavukla!